Anhte a asak hkrun lam hta gade ram yak hkak jam jau kyin dut ai lam ni, htap hte htap, lam hte lam, nga yang nga ta u ga. Anhte hpe awng padang jaw ya lu ai, anhte hpe shabyin ya lu ai Yehowa Karai Kasang nga ai ngu hpe galoi mung anhte myit dum ga. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara, ahkying dan jaw na Karai Kasang a mungga hpe hkam la ni yawng a ntsa tun nawng hpring tsup nga u ga. Kalang bai anhte rau sha mungga hta n-gun chyawm la na matu, Yehowa hpe jahtau garu ga, ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang hpe jahtau ga, Karai Kasang hpe shakawn ga. Anhte a prat hta yak hkak jam jau ai lam ni, kyin dut ai lam ni, shinggyim masha myit hte myit yu dat yang, n dang di na zawn re mabyin ni hkrum wa yang, nga wa yang, anhte n hkrit ga, n tsang ga, yawng hpe shabyin ya lu ai Yehowa Karai Kasang nga ai. Dai majaw, dai Yehowa hpe jahtau garu ga, dai Yehowa hpe anhte tsun dan ga, Karai Kasang hpe anhte tsun dan ga, Karai Kasang shabyin ya na re. Chyum mungga hta yu shaloi, Yawshu laika daw kaba 6 kaji 1 kaw na 5 du hkra hpe hti mayu ai. Ya Yerihko mare gaw Israela kashu kasha ni a majaw chyip chyip la da nga ai rai nna, pru pru shang shang kadai n nga masai. Shaloi Yehowa gaw Yawshu hpe, Yu u, Yerihko mare hpe mung, dai a hkawhkam hte n-gun ja ai share ni hpe mung, na a lata de ngai ap ya sade ai. Dai rai nna, hpyen masha ni mahkra dai mare hpe lang mi hkawm shingrup na rai myit dai. Shingdi 6 ya du hkra, nang di na rai ndai. Hkinjawng masha marai sanit hte gaw, dai sumpu a shawng e garu pahtau sanit lang nna sa wa na rai ma ai. 7 ya du ai shani hta dai mare hpe sanit lang hkawm shingrup let, hkinjawng ni pahtau dum na rai ma ai. Shing rai, shanhte gaw garu pahtau hte mahku galu wa dum dat nna, dai pahtau mahku nanhte na jang, masha nlang nsen shaja nna, jahtau garu dat na rai myit dai. Shaloi mare bum hku yan ting gaw daw ru mat wa na rai nna, kadai mung tinang man ang ai kaw nna shang wa na rai myit dai, ngu wu ai. Israela amyu masha ni Yerihko bum hku hpe Yerihko mare de shang na re ai shaloi, dai Yerihko mare gaw mana maka hkrit hkam ai bum hku de gaw tawn ndai. Yerihko mare bum hku hpe gyi na matu, gara hku ma shinggyim masha atsam hte n loi ai, n loi ai. Rai timung, ndai mare bum hku hpe, ndai mare hpe shanhte zing la ra sai, ndai mare de shang ra. Shang na matu hpa baw din taw ai ta, ngu ai shaloi, mana maka kaba ai bum hku din nga ai. Yerihko bum hku din taw nga ai. Ndai aten hta Karai Kasang gaw hpa baw tsun a ta? Yawshu hpe tsun ai. Ndai mare hte rau, ndai hkawhkam hte, ndai kaw na n-gun ja ai share ni yawng mahkra hpe, nang hpe ngai jaw sai, nang hpe ngai ap ya sai. Dai re ai majaw gaw, tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, dai ni anhte a shawng lam hta byin wa na, mayak manghkang yawng mahkra, Karai Kasang yawng shi hparan da ngut sai re. Anhte a lata gaw yawng shi ap da ya ngut sai re. Dai re ai majaw gaw, anhte gaw ndai hpe zing la na matu sha ra sai. Anhte a asak aprat hkrun lam hta e hkrit tsang taw na matu n re. Anhte hpe jahkrit shama ai Satan a sai ladat bum hku ni law law anhte a man hta kabat nga na re. Anhte hpe hkrit shangun ai, anhte hpe n pyaw shangun ai, anhte hpe kajawng shangun ai, ning re ai lam ni anhte a shawng hta e law law nga na re. Rai timung, ndai lam ni mahkra hpe anhte hkrit na matu n re, ndai yawng mahkra hpe Yehowa Karai Kasang gaw nang hte nye a lata gaw ap da ya sai. Anhte a man hta nga taw nga ai jam jau ai lam, anhte a shawng kaw nga taw nga ai n pyaw ai lam ni, anhte shawng kaw nga taw nga ai hkrit hpa kajawng kaja ni, yawng mahkra Karai Kasang na lata gaw ap kau ya ngut sai. Nang gaw ndai hpe zing la na matu sha rai sai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai majaw, ndai ning re ai hkrit hkam ai Yerihko bum hku hpe e zing kau na matu, gasat na matu, Yerihko mare hpe gasat na matu, hpa baw sha ra a ta? Karai Kasang a nsen hpe madat nna, Karai Kasang hpe shakawn ai, Yehowa hpe jahtau ai, Yehowa hpe karu ai, ndai lam ahkyak ai. Dai majaw anhte a prat hta byin nga ai machyi makaw ana ahkya, myit hkri lit li, myit ru myit tsang hpa lam law law hpe e, anhte gara hku lai di na ta? Yehowa hpe jahtau karu let, Yehowa hpe shakawn ai hte anhte lai di ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang hpe shakawn dat ai shaloi, n nga ai n re, nga ai, rai timung, ndai lam ni gaw anhte rau hpa n seng mat sai. Karai Kasang anhte hpe ndai kaw na awng dang shangun sai re. Haleluya! Karai Kasang a mying ningsang a nga u ga. Karai Kasang anhte hpe awng dang shangun sai. Satan chyawm gaw nang hpe jahkrit na re, nang n byin ai law, nang n nyam ai, nang e hkum di dam, nang hpe jahkrit na re. Rai timung, anhte n hkrit ra ai. Yehowa Karai Kasang hpe anhte jahtau yang, Karai Kasang gaw anhte hpe shalawt da ya ngut chyalu rai sai. Dai majaw, dai ni kamsham ai kashu kasha ni a matu, hpa baw ra ta, Yehowa hpe jahtau karu ai ngu ai, Karai Kasang hpe shakawn ai lam hta anhte n-gun dat ga. Karai Kasang dang di ai ngu hpe anhte jahtau ga. Karai Kasang atsam rawng ai ngu hpe anhte jahtau ga. Dawi gaw Gawliat hpe gasat na re ai shaloi, shi hpa n galaw ai, Yehowa hpe jahtau karu let, Yehowa hpe shakawn let shi sa mat ai re. Gawliat hpe awng dang ai chyeju hkam la lu ai. Gawliat hpe Dawi a lata kaw Karai Kasang ap kau ya sai. Dai ni Yerihko bum hku, Yerihko mare de shang na matu, shinggyim ningmu hku na yang n loi la ai magam bungli rai nga. Ning re n loi la ai magam bungli hpe Karai Kasang gaw grai loi ai hku hparan kau dat ya re. Dai hte maren, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte hparan la n jin na zawn re ai manghkang ni, mabyin ni, galaw ra ai magam bungli ni, law law rai na re. Nang hparan n jin na re, rai timung n tsang ra ai, Karai Kasang hparan ya lu ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam na shani shagu ahkying aten shagu hta, Karai Kasang nye ntsa hta mai kaja nga ai. Anhte Karai Kasang hpe shagrau ga, Karai Kasang hpe jahtau ga, shakawn ga. Karai Kasang nye ntsa mai kaja nga ai. Karai Kasang ngai N Rawng Naw Seng a ntsa hta mai kaja nga ai. Dai zawn sha, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte yawng a ntsa Karai Kasang mai kaja nga ai. Karai Kasang dai ni anhte langai hpra ntsa mai kaja ai. Karai Kasang anhte dinghku mahkra hte hta mai kaja ai. Karai Kasang anhte a kashu kasha ni a ntsa hta mai kaja ai. Karai Kasang dai ni anhte mungdan ntsa hta mai kaja nga ai. Karai Kasang mai kaja ai, Karai Kasang dang di ai, Karai Kasang gaw awng padang re ngu hpe, anhte jahtau karu ga, shakawn ga, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang mauhpa anhte hpe e awng dang shangun na re, mauhpa madu shangun na re, mauhpa chyeju hte anhte hpe Karai Kasang lam woi na re, ngu na tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Yerihko bum hku gyi na matu, Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang hpe jahtau ai, karu ai nsen langai sha ra ai. Dai zawn sha, anhte na prat asak hkrun lam hta e, anhte a asak prat hkrun lam hta, awng dang ai ngu ai hkrun lam de du wa na matu, Satan anhte hpe kade mi jahkrit yang jahkrit, shama yang shama taw u ga, kaning re ai bum hku ni anhte a man hta pat yang pat taw u ga, anhte kamsham ai kashu kasha ni a ra ahkyak ai langai gaw hpa baw ta? Yehowa hpe jahtau karu na, shi hpe shakawn dat na sha ra ai. Shakawn ai nsen gaw Satan bungli n lu galaw ai. Karai Kasang hpe shakawn ai shara hta Satan bungli n lu galaw ai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte a dinghku ni hta, anhte a mungdan ni hta, Satan dingbai dingna jaw taw lam law law nga ai. Rai timung, dai ni kamsham ai kashu kasha ni anhte Yehowa hpe jahtau karu let, shi hpe shakawn ai rai yang, Satan a bungli n lu galaw sai. Haleluya. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu ai, Karai Kasang mai kaja ai, Karai Kasang asak hkrung ai, Karai Kasang dang di lu ai, Karai Kasang gaw nye a asak hkrun lam hpe awng dang shangun ai re. Yehowa a chyeju hta anhte awng dang ai lam hpe lu la sai ngu hpe, galoi mung jahtau karu ga, galoi mung jahtau karu ga. Yesu a majaw, Karai Kasang a majaw, anhte gaw dang di lu ai, awng dang ai, awm dawm lu ai amyu ni re, anhte shakawn ga, shagrau ga, jahtau ga. Karai Kasang gaw na a jahtau dat ai, shakawn dat ai nsen gaw atsam bang ya na re, Karai Kasang shabyin ya na re. Yerihko hpe, bum hku hpe gyi mat shangun na, daw agrawp mat shangun na matu gaw, Israela amyu masha ni a myit hkrum ai hte Karai Kasang hpe jahtau ai, shagrau ai, shakawn ai nsen ahkyak dik rai nga ai, ngu hpe mungga hta mu lu ai zawn, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang hpe shakawn ai, shagrau ai lam hta, galoi mung n-gun n yawm ai sha, tut tut shang lam mahkra hta, Karai Kasang hpe, Yehowa hpe jahtau garu dat, shakawn dat, sak hkrung nga ga ngu na n-gun jaw ai. Dai Madu a chyeju gaw nanhte hta e anga nga u ga law.